Sebelum nonton, jangan lupa subscribe ya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Bidanku Ibu Abi bersama saya, Bidan Dea. Jadi, selama pandemi ini, demi keselamatan bersama, Ibu Abi menunda beberapa treatment, yaitu diantaranya treatment terapi malas batuk pilek. Tapi ternyata selama treatment ini kami pending, banyak sekali reservasi yang masuk untuk terapi malas batuk pilek. Meski tidak semua orang yang batuk pilek itu COVID-19, tapi karena itu sudah bagian dari SOP ya, berarti kami harus mengikuti itu. Nah, sebagai gantinya, aku akan membuatkan video tutorial terapi masas batuk pilek dengan gerakan yang sesederhana mungkin, sehingga Bunda Yanda bisa mempraktekkan ini di rumah untuk mengurangi keluhan batuk pilek kepada Ananda. Walaupun gerakannya sesederhana dan mungkin gak sekumplit kalau misalnya kita yang datang ke rumah Bunda, tapi insya Allah gerakan-gerakan ini dapat mengurangi keluhan batuk pilek pada Ananda di rumah. Nah, sebelum massage ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Yang pertama, pastikan bayi tidak dalam keadaan lapar dan juga tidak terlalu kenyang. Yang kedua, pastikan juga bayi tidak dalam keadaan mengantuk. Ketiga, pastikan suhu ruangan nyaman, serta ciptakan suasana yang menyenangkan saat massage. Boleh sambil main, mainan kesukaannya, atau baca buku, atau apapun, pokoknya pastiin babynya nyaman. Kalau Bunda punya Humidifier aromaterapi, mau merek apapun itu, boleh sambil dipakai. Untuk oil massage-nya saya sarankan pakai minyak zaitun atau VCO yang bisa diminum supaya lebih aman untuk bayi. Oke, sekarang yuk kita langsung aja lihat tutorialnya. Gerakan yang pertama adalah gerakan massage I love you. Gerakannya menyerupai huruf I, L, dan U terbalik. Ulangi gerakan ini sebanyak 5 kali. Gerakan selanjutnya di bagian dada dengan cara mendorong ke samping di dada di antara puting seperti ini. Gerakan ini berfungsi melegakan pernafasan, meredakan batuk, dan mengencerkan dahak. Ulangi gerakan ini sebanyak 15-20 kali. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan tekan dan putar di cuping hidung ke samping. Bunda bisa melakukan ini di rumah dengan cara 3 kali gerakan, berhenti, 3 kali gerakan, berhenti, supaya bayi tidak rewel. Gerakan ini berfungsi untuk melegakan jalan nafas dan juga menguatkan paru. Ulangi gerakan ini sebanyak 10-15 kali. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan mencubit punggung. Gerakannya seperti mencubit dilakukan mulai dari bawah bokong hingga pundak bayi di antara tulang belakang. Gerakan ini berfungsi untuk menguatkan daya tahan tubuh bayi. Kemudian lanjutkan dengan gerakan tepuk punggung. Lakukan gerakan ini dengan lembut ya Bunda. Supaya bayi lebih rileks, Bunda juga boleh melakukan gerakan peregangan pada tangan bayi dengan cara seperti ini. Sedangkan pada kaki, Bunda boleh melakukan gerakan seperti mengayuh sepeda. Gerakan peregangan ini bisa Bunda lakukan di awal atau di akhir setelah massage. Nah, itu dia tadi video tutorialnya. Terima kasih sudah nonton video ini. Sampai ketemu di video kami berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.